warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami datang lagi untuk sambung cerita daripada La Parakkasi untuk volume kelima. Tapi sebelum saya lanjutkan cerita ini, jangan lupa buka channel Musik Kita Record, subscribe, share, dan like. Oke? Idi silessureng saliweng, baik ada di Malaysia atau di Kalimantan atau daerah Papua, Irian Jaya. Aja tallupai tu, he. Tabagi-bagiang maneng anggotae. Ya, nasaba makanja ji tu ko musik-musik kecapi na tengnga benni atau loki ko tasi bae nyawa pati putara-putara bela. Oke, lanjut lagi cerita daripada La Parakkasi. Lima sekawang anak muda semua. Narisambussi paemang. Riwaya'na La Parakkasi, naiyero La Parakkasi napodangngi passapedae, iko pabbalu allamae. Siaga biasa mulolong narekko laoko balu i samanna to allama'mu mette pabbalu lamae. Matanreni limaring iko tara lamanengngi lamakku makkadai La Parakkasi. Engkaiya wasang madeceng pajeni mabbalu lama e renrengeng ajong-ajongaku lau pagajiko makkokkoe. 20 memeng ringgi. Iye napassapedae mario laddai pineddinna onro rio napassapedae na biabbang meni sapedana, tattre-terreni lame'na nappajokkai asenna lao memang irrenrengngi jonga-jongana La Parakkasi. Narenrenni jokka-jokka. Sitinroni La Parakkasi jokka, sijokka-jokka, nasikomo aja jokka, nattamani daerah Wajo. Parentana Ujung Kessi bumi La Maddukkelleng. Engka gare nengka tempong lettu'ni pasala jokkana iyaro La Parakkasi tama tongenni pasae. Samanna je mabbalanca duang rupami balancana. Minyak wangi mi nawelli, kaminanna masoli e minyak pole tana Ara. Tuang rupami balancana sibawa jelli pabbate samanna ko tellu lampaca suku-suku ro mammassang. Engka tona ro ringgi'na ringgi ulawanna pole appole je okko bolana sesanna jonga-jongae. Passuni pole pasae jokka sisi jokka-jokkana sipaddua paddenrenna samanna jonga ulawengnge. Iye narapi padangnge ponna je aju loppoe padang leppanni baronding. Makkedai La Parakkasi, iko napassapedae namissammoga akkattaku ilalennai makkokkoe. Tama memang ajje matu ilalennaro wattanna jonga-jonga ulawekku murenrengngi jokka-jokka. Kumudapi yolona Soraja, appassangiwi gorae niga memmelli jonga ulawakko makkutanai datue. Siagellinna itu jongamu iye moje mupodangngi siddi kampong lollong lisa tai lacona ko nulle melli. Iya jaji barondinna. Iyana La Parakkasi narattama La Parakkasi koi lalenna je wattanna samanna jonga ulawengnge. Iya memanna mattama narenrenni jokka-jokka samanna je paddenrenna. Iye sillempu Soraja nappassangiwi gorae, e alli-alli ko jonga niga memmelli jongaku. Jonga-jonga ulawakku naraccellengngi wattuero ale nandi bunga rosi. Napodangngi ro datue puakku tongeng datue alliang ajonga ulaweng nappaggorani datue. Iko memang paddenrenna samanna jonga ulawengnge paleppanni jolo jongamu. Samanna tongenna irita naiya memang paddenrenna napaleppanni jongana iye lettu ko yolona. Samanna tongeng addengnge jonga tonga paja sipa'na lettu yolona iyaddengnge mangaru-ngaru i jongae meloi menre bolae. Makkadani ro datue penre bawanni bolae, de'to tu namarigaga narang menre si jongae. Jonga tonga paja sipa'na lettu'ni lego-legoe mangaru-ngaru si jongae melo sittama bolae. Mangaru-ngaru si jongae melo ittama bolae. Makkadasi ro datue, patamai jonga ulawammu, detto tuna marigaga, narattamani jongae. Kutanani datue, siaga ellinna iye jongamu, nappa mette paddenrenna siddi kampong lollong lise. Naiyero denre datue nalapa bammani sumpanna, makkadai ro datue, melo moga pakkampongnge yallia jonga ulawang. Siko mua maccorita nasamanna je paddenrenna, nappa cakko ajjongae pada ko melo tallua. Borang-boranni datue, iko memang paddenrenna, panonnoni sitta jongamu, meloni wita tallua, nacarepai wi katabangnge. Makkadani paddenrenna, puakku memang datue, taparajaiang addampang millau tulukka asenna. Kuanri-kuanri bunga rosi nareng abbakina siddi. Iye jonga ulawakku biasa mappurang laloe, ko talluai jongaku lipa bate minalua. Ae, cappa'nandi bunga rosi. Lari tama mala baki'na, palenna'i baki'e okko yawana jongae, temmakkatta palenna'na narattalua jongae. Lipa bate'mi nalua tellu lamparo mammessang, cakku suku-suku mammessang. Lipa bate'ro nalua tellu lamparo nalua, cak suku-suku ro mammessang, makkadandi bunga rosi, puakku tongeng datue, alliang lalona jongae. Nyamanna tongeng nyawae narekko meloki lao, nasamanna tongeng bottingnge lai tajammi talluana. Lipa bate'mi nalua siko mamaccorita, nasamanna tongeng datue napparangkasi jongae. Pada meloi jejjambang, pada meloi jejjambang ilalenna je wettuero. Kada siro datue, iko memang paddenrenna, nasamanna jonga ulaweng panonnoni sitta jongamu. Meloni jewi tajjamba nacarepaiwi katabangnge, makkadai ro asenna samanna je paddenrenna. Oke. Volume kelima sudah sampai lagi, insya Allah masih akan berlanjut untuk volume keenam. Tapi sebelum nanti saya lanjutkan cerita ini, jangan lupa buka channel Musik Kita Record, subscribe, share, dan like. Bagi Anda, bagi saudara yang berminat untuk mengundang kami lima sekawang, anak muda semua, ini nomor ponsel saya, yaitu 085299247359. Insya Allah saya kembali lagi untuk melanjutkan cerita ini. Hidup lima sekawan, anak muda semua.